Bonjour. Dans cette vidéo, on va expliquer comment réaliser la projection de Fischer. كنعرفوا كاملين بلي la structure tridimensionnelle d'une molécule est très intéressante parce qu'il nous donne assez d'informations sur cette molécule. Pour déterminer la distribution spatiale des groupements dans une molécule, on utilise souvent des triangles plats et des triangles en pointillés pour renseigner sur la disposition des liaisons dans une molécule, pour donner à la molécule l'aspect tridimensionnel. Mais pour certaines molécules, la représentation elle devient très complexe parce que la taille de ces molécules est assez grande. À cause de ça, on fait appel à une représentation qui s'appelle la projection de Fischer. Donc c'est quoi cette projection de Fischer? C'est une représentation plane. Donc la molécule est représentée d'une manière plane. Mais cette représentation, malgré qu'elle est plane, elle ne permet de traduire la structure tridimensionnelle de la molécule. Elle est utilisée surtout pour les molécules organiques, dans la chimie organique et la biochimie, essentiellement pour les sucres. Donc, comment on peut réaliser cette projection de Fischer? Pour la réaliser, il y a des règles à respecter. Il y a généralement deux règles. Donc, la première règle concernant les liaisons. Donc, les liaisons, elles sont représentées par des lignes, soit horizontales, soit verticales. Donc, les liaisons sont représentées par des lignes horizontales si elles sont situées au-dessus du plan de projection. Et elles sont représentées verticalement si elles sont situées au-dessous du plan de projection. Hada concernant la première règle. La deuxième règle, la chaîne carbonée principale toujours se situe sur la ligne verticale. Prenons cet exemple. On a ici un carbone lié à 4 groupements différents. Il y a Z, W, Y et X. Ok? Donc, imaginez un observateur placé ici. Donc, l'observateur est placé ici. Et le plan de projection est cela. Donc, هذا هو le plan de projection. L'observateur, il observe de ce côté. Ok? Donc, اشنو غيشوف هذا l'observateur? D'abord, هنا هذه الجهة اللي هذا الكوتي اللي جايه جهته هي الكوتي au-dessus du plan وهذه en dessous du plan. يعني هنايا القدام ديال لو بلون هنايا l'arrière du plan. Donc عندي هنايا جوج لي ليزون elles se situaient au-dessus du plan. كاين X وكاين Z. Donc selon la règle, les liaisons situées au-dessus du plan, ça veut dire qu'elles pointent vers l'avant. Donc, elles sont représentées par des traits horizontaux. Le trait horizontal pour X et le trait horizontal pour Z. Ici, on a le carbone central. Le carbone. Pour l'élément Y et W, كنشوفوا que la liaison avec les deux éléments, elle se situe
en arrière. Ça veut dire il se situe en dessous du plan et il pointe vers l'arrière. Donc, ils sont représentés par des lignes verticales. Donc, voilà la ligne verticale. Donc, pour bien comprendre qu'est-ce qui se passe, donc, غادي نشوفوا هاد l'observateur qui est en train d'observer cette molécule. Donc, on a ici un carbone. Il est entouré par 4 éléments différents, A, B, C et D. Donc, l'observateur, il observe de ce côté. Donc, le plan de projection, هذا هو le plan de projection. Donc, اللي كاين هنايا il est en dessous de plan, ou اللي كاين هنايا il est au-dessus du plan. Ok? Donc, had l'élément D et C. Donc, pour l'observateur, il pointe vers l'avant. Donc, تشوفهم جايين عنده. Donc, il pointe vers l'avant. Ou had les éléments A et B, فين كيشوفهم en arrière. يعني au-dessous du plan. كيشوفهم غاديين للور. Donc, غيبانوا ليه كيبعدوا من le plan derrière, en arrière. Donc, اشنو غادي يشوف? Il va imaginer ça. Donc, la liaison avec A et avec B, elle est au-dessous du plan et il pointe vers l'arrière. Donc, غنمثلوهم بدي triangle en pointillé. Alors que C et D كاينين au-dessus du plan. Donc, غيشوفوهم بهذا الشكل هذا. Donc, par des triangles plats parce qu'ils pointent vers l'avant. تيبانوا ليه جايين عنده. Et طبقنا la règle, les liaisons اللي كاينين au-dessous du plan, اللي كاينين en derrière le plan, اللي هما هادو غنمثلوهم par une ligne verticale. Donc, ligne verticale. Alors, les liaisons les كاينين في l'avant du plan, يعني au-dessus du plan, donc ils pointent vers l'avant, elles sont représentées par des lignes horizontales, comme ça. Des lignes horizontales. La deuxième règle, la chaîne carbonée principale se situe sur la ligne verticale. Donc, la ligne verticale, il y a un carbone, donc l'élément A ou l'élément B, des carbones, la chaîne principale. Donc voilà, c'est une représentation ou bien c'est une projection de Fischer. D'abord, on va un exemple. Donc voilà, la molécule c'est une triose. Elle est constituée de 3 carbones, 1, 2 et 3. Si on remarque bien, ce carbone, c'est un carbone asymétrique. Pourquoi? Parce qu'il est lié à un groupement OH ici. OH. Un élément, ou bien atome d'hydrogène ici. Un groupement COH et un groupement CH2OH. Donc, un carbone asymétrique اللي هو هذا. دونك غادي ندير حداه ايطوال باش يبان بانه اسيميتريك. مزيان. دونك دابا بغيت نبين كيفاش انا غادي ندوز من هاد. دونك هادي سي اون ريبريزونطاسيون en 3 dimensions réelles pour هاد لا موليكول هادي. غنشوف كيفاش غادي ندوز vers had la représentation, il y a une représentation, une projection de Fischer. Donc, أنا هو l'observateur pour هاد la molécule هادي. Donc, أنا هاني كنشوف في هاد la molécule من هاد الجهة. Donc, le plan de projection هو la feuille, هو l'écran. هذا هو le plan de projection. Ok. Donc, هاد
هاد لي ليزون هاد لا ليزون هادي وهاد لا ليزون هادي اللي مرتبطين مع الكربون اش كيبان ليا واش كاينين اون دوسو لا واش كاينين او دوسو لا او دوسو دو بلون كنشوف بانهم il pointe vers l'arrière donc il pointe vers l'arrière هاد لا ليزون il pointe vers l'arrière وهادي حتى هي il pointe vers l'arrière donc هادو كاينين au dessous du plomb إلا كانوا au dessus du plomb il pointe vers l'arrière donc هادشي اللي غنشوف هنايا هو هادشي اللي كنشوف d'ailleurs ici ها هي هاد لا ليزون pointe vers l'arrière et هادي pointe vers l'arrière aussi donc au dessous du plomb selon la règle اشنو قلت بان اللي كاينين au dessous de plomb كنمثلهم بان ligne verticale ها هو le ligne verticale ici وهنا aussi la ligne verticale ok d'abord غادي ندوز les autres substitutions اللي عندي donc هنايا عندي à droite عندي un groupement OH ها هو OH وهنا عندي atome d'hydrogène كان كيبان لي مزيان بان هاد لي دو زاتوم ils pointent vers l'avant جايين عندي دونك غنمثلهم باش par un triangle plein دونك هذه حتى هي par un triangle plein ok comme ça donc هذا c'est un triangle plein دونك هادشي اللي غادي غنشوف OH جاي عندي OH حتى هو جاي عندي donc il est vers l'avant du plomb donc il est représenté par triangle plein donc il pointe vers l'avant du plomb donc ils sont le H et le OH ils sont au-dessus du plomb قلنا le plomb هو la feuille ok donc selon la règle قلنا بأن هذوك les liaisons ils pointent vers l'avant ça veut dire il existe au-dessus du plomb كنمثلهم par un trait horizontal donc ها هو un trait horizontal comme ça وكنشوف أيضا بأن je vois aussi que la chaîne principale elle est verticale donc le carbone 1 2 et 3 donc la règle est bien vérifiée donc c'est la représentation de Fischer pour la molécule وقلنا pour la représentation de Fischer يعني هي une représentation plane qui traduit la structure tridimensionnelle donc كنعرف بأن هذا il pointe vers l'avant هذا il pointe vers l'avant هذا il pointe vers l'arrière هذا il pointe vers l'arrière donc par une simple imagination نقدر نتخيل هاد la molécule هادي واخا دابا الا شفت هاد لا موليكول هادي دون نوتر يعني اون اوتر فيو يعني الا قلبتها درت ليها واحد الغوطاسيون بحال هكا اش غنشوف هاد لا موليكول هادي دونك ها هو لو غروبمون او اش وها هو الهيدروجين وها هو لو كربون اسيميتريك اللي عندي هو هذا لو كربون اسيميتريك هنا عندي لو غروبمون سي او ا وهنا عندي لو غروبمون سي اش 2 او اش دونك هادشي اللي غيبان ليا هذا هو لو كربون اسيميتريك donc le groupement OH il pointe vers l'avant ها هو il pointe vers l'avant H il pointe vers l'arrière la liaison مع هاد لي دو كربون هادو sont par dans le plan donc غنمثلهم par des lignes comme ça bien donc دابا غادي نشوف غادي نحدد la configuration absolue pour هاد الكربون اسيميتريك واش R ولا S دونك كنعرف بان باش ندير لا كونفيغوراسيون ابسولي كيخصني نرقم لي ديفيرونت اليمون لي مع لو كربون اسيميتريك كنعطيهم من 1 ل 4 سولون لا بريوريتي وهاد لا بريوريتي كنعطيها سولون لو نيميرو اتوميك ديال ليليمون دونك كيبان لي هنا باللي اللي عنده اصغر اليمون اتوميك مرتبط مع الكربون هو الهيدروجين هو الصغير كنعطيه رقم 4
كيبان ليا بان الكبير هو او كبر من سي كبر من اش، دونك غنعطيه رقم واحد. ولكن هنا عندي كربون يعني ما متساويين، ما نقدرش نحكم. باش نحكم اش كنشوف هاد الكربون اللي مع اش وهاد الكربون اللي مع اش. دونك نبدا بهاد الكربون اللي ليي الاكسجين، ها هو ليي الهيدروجين، ها هو اللي ليي ان اوتر هيدروجين aussi un autre hydrogène. هاد لو كربون هذا اللي ليي الاكسجين باغ دوبل ليزون، دونك بحال ليي الجوج ديال لي زوكسيجين كوم سا باردون. الوغ كو هنا عندي اش، دونك الي ليي الان اش. دونك كندير كومباريزون، دونك عندي هاد لو كربون هذا ليي الاكسجين حتى هذا ليي الاكسجين، هنا كاين اش هنا اكسجين، دونك الاكسجين كبر من اش، دونك هذا هو لو نيميرو 3 وهذا هو باردون هذا هو لو نيميرو 2 وهذا هو لو نيميرو 3. دونك دابا حددت شكون هما لي عطيت الترتيب ديال لي غروبمون سولون لا بريوريتي. دابا كيخصني نبلاصي ليليمون اللي عنده اصغر رقم ديغيير، سي لو كان اللي عندي هنايا، دونك ديجا الي اون اريير، دونك هذا كنحسبو بحال ما كاينش، وكنشوف دونك لا روتاسيون شنو هو لو سونس دو روتاسيون فاش كنمشي من واحد لجوج لثلاثة، دونك من واحد لجوج لثلاثة كنمشي في هذا لو سونس هذا، دونك لو سونس دو روتاسيون هو هذا، دونك هذا هو لو سونس دو روتاسيون، وكنشوف بان هذا لو سونس غادي مع لو سونس ديغوي ديال المونطر، دونك هذه سي اون كونفيغوراسيون ار. بيان دابا غادي نشوف، دابا حددت لا كونفيغوراسيون ار سولون هاد لا ستركتور ولا هاد لا ريبريزونطاسيون اللي هي اون ريبريزونطاسيون دو كرام. دابا غنشوف كيفاش نقدر نحدد لا كونفيغوراسيون ابسولي بلا ما نرجع لهاد لا ريبريزونطاسيون دو كرام، دونك سولمون نعتمد غير على لا ريبريزونطاسيون دو او لا بروجيكسيون باردون دو فيشر. دونك هنا عندي جوج ديال لي سوليسيون، سوا انني كنبلاصي يعني كنتخيل راسي انا هو لوبسيرفاتور، فين غنحط راسي سولون لو بلان دو لا فوي، اوكي سولون لو بلان دو لا فوي، يعني هنايا وغنشوف في هذا الاتجاه اش غيبان ليا. دونك فاش غنكون انا في هذه البوزيسيون هذه وغنشوف غيبان ليا او اش يعني جاي البوينت فيغ لافون وجاي جهتي، وهذا كاين ديغيير، دونك غيبان ليا بحال كنشوف هاد لا موليكول هادي، وغيبان ليا هاد لا ليزون هادي وهاد لا ليزون هادي غيبانوا ليا في لو بلون، ولكن هادي غاديه لتحت وهادي غاديه لتحت، هادي غاديه لفوق وهادي غاديه لفوق، هادي جايه قدامي وهادي راجعه للور، غنتخيل هاد لا موليكول اكزاكتومون. دونك هادي كتعتمد على ليماجيناسيون، ولا تخيلت هاد لا موليكول نقدر نحدد ار ولا لا كونفيغوراسيون ابسولي ار ولا اس كيف ما درت قبيله. كاينه اون اوتر مانيير سامبل تري سامبل على هادي، كنعتمد على لا بروجيكسيون دو فيشر. دونك اشنو كندير دابا؟ هذا عندي هو لو كربون اسيميتريك ديالي، مزيان. اش كندير؟ كنيميروطي هادوك لي غروبمون اللي لهاد الكربون سولون لا بريوريتي كيف ما درت قبيله. دونك عندي اش هو لو نيميرو 4 قلنا هو الاخر، عندي او هو لو نيميرو 1، قلت عندي ايغاليتي هنا، عندي كربون هنا وعندي كربون هنا، ولكن لقيت بان هذا الكربون اللي لي مع سي او اش عنده بريوريتي على هذا اللي لي مع اش 2 او اش، دونك هذا عطيتو جوج وهذا عطيتو 3. اوكي دونك هنا قلنا في القاعده تيخص رقم 4 يكون ديغيير، ولكن انا شنو كنعرف؟ اللي كاينين اوريزونتالمون
كيكونوا il pointe vers l'avant. ها هو هذا il pointe vers l'avant. دونك انا شنو غندير؟ غنعتبر بان هذا غنخليه هو il pointe vers l'avant وغنشوف اشنا هو لو سونس دو روتاسيون باش ندوز من واحد لجوج لثلاثة. دونك واحد جوج ثلاثة. دونك خصني ندور في هاد لو سونس هذا. دونك كوم سا من واحد لجوج لثلاثة. دونك الا درت في هاد لو سونس هذا كنلاحظ بانه يعني لو كونترير ديال لو سونس دون ايغوي دون مونتر. دونك غنقول بان هذه غتكون اون كونفيغوراسيون اس. باردون. دونك هذه اون كونفيغوراسيون اس. ولكن اشنو قلت في لا ريغل؟ خص ليليمون اللي عنده 4 يكون فيغ لاغيير. ولكن هذا راه il pointe vers l'avant. اش كندير لو كونترير العكس. بما ان هذه اس راه في لا رياليتي ما غتكونش اس، غتكون ار كوم سا. دونك فوالا هذه لقيت لا كونفيغوراسيون ابسولي غير بالاعتماد على لا بروجيكسيون دو فيشر.